Hage bukuk Elizabeth no baksa kubuni bosong bai kaijak kha baksa kubuni bosong bai kaijak da kaijak ya ne amo sai tong ro o mangpli nuguni norok sai makana bokubuni bosong bai kaijak kha hage cheng agini bising no social media ni bising tui bisa bising ni sekang no bono kubuni bosong bai relation tong hone cheng khanai faimani hage tabu omono kubuni Tiprasa Jarai sikla sikli rong no gei tom srung no tma hamale cheng tabu chini Tiprasa rong no burung kubuni bosong bai kaja ge tongmani Tripura phanang tung Tripura ni bairani borok bai phanang tung nones tirok bai kabangma cheng nukjago hage cheng je agi chere rog nokmani amsuk chini Tiprasa rok kubuni bosong bai kaijakmani cheng nukjagya 2009 2010 a jorani simino a bisini simino bisik mo tabuk suk jora bari wi phachi utai thinang phainai jorao tebo bari nai hage kaisa cheng social media ni bising tui no go Elizabeth no bui comment klai sungmani nungtamani bagai Tiprasa bai kajigya nei hage bo aja go reply ro bui ano buri sik njak bai nei hage ani mote ngaka aja go kuno logic rijak bo indirectly sai tongo Tiprasa selano ang hamjagya kubuni bosong no ang hamjago nei samani kogamo hage ang khoroksa khorokne amte video rogo comment klaimani borok nugo amo ani video phanang tung buni video phanang tung a borok rok amte Tiprasa kubuni bosong bai kaijakmani video khlaike ke amoni birodi borok chajagya bongni family ni borok da amti kha kubuni bosong bai kajak ang amasiya tobai kha borok amti comment khlai sa sawo bongni live bongni isa borok jesa bai pan kajak tungthung nung sanai sabo hnei kwbangma comment nogo ani video phanang tung kubuni video phanang tung sawo amti borok rok hake amti simi wanchungna runga borok rok nijini dophani bagi ke kun phana wanchungmani chikrei hake o Elizabeth Tabuk kubuni bosong bai kajagi thangmani Tabuk bono kwbangma follow khanye tongo Tiprasa phanang tung Tiprasa phanang tung hake bono follow khlaiye o kwbangma Tiprasa rok kubuni bosong bai kajagi thanga ke bti ingno chini Tiprasa rok ni thina hage chung jotono saimano chini Tiprasa rok hasik hataya tongnai hok khlai janai Kerini genang nani Tabuk struggle khlai tong hake samung khlai tong hake ojorao se chini Tiprasa rong ni kwbangma population komi wi thangnai hingke kubuni bosong bai kajangmani bagi Tiprasa rok chini Tiprasa rong ni thinang tomung no tai khakja digi hingke kubuni bosong rok ni bongni population tebo bari wi thangnai tuma hamale bongni bosong bai kajagi bongni population tebo bari wo ayang nani bo phayo chini Tiprasa bo bongni bosong bai kajagi bongni borok thang hingke bongni bosong tebo bari wi chini Tiprasa bosong hingke din komite komori de thangno amo kebo target de wisemiya haipana se Tabuk bo baksa buksu Tiprasa rok amono serious baibe wanchugyako ani mote te kaisa kok belai khe nangkungmani sana thangge ke jung je pro modern samung bai mosamungo gdalo a jorani simino chini Tiprasa rok kubuni bosong bai kaijangnani inspire engu khoroksa khoroknei Tiprasa singing competition no apply engu nei kubuni bosong bai kaijagi peyo Tripura tongkha bollywood to samnani chance manglak nei bairani borok bai kaijagi peyo hake amono surungui chini Tiprasa rok kwbangma kubuni bosong bai kaijagi pekya hake ngimano Tabuk o Elizabeth bu kubuni bosong bai kajagmani amo amte haiwan chungmani bagi phano kubuni bosong bai kajagi mano hake o chini Tiprasa kubuni bosong bai kajangnai kwbangma ST facility hake ST ni quota chakiri bai kwbangma job tlangjak job manjak ro kubuni bosong bai kajangnai rok tongo hake India o tomni bagi ST ni quota ST ni facility job ni bagi reservation khlajak ST rong no muthangnani bagi ST rok je kring tongmani hasik hatayo tuimaniya no kahama tongya kaham ke rungsrungnani bagi school kaham krei develop nya borong no kujuk sakawati sanani bagi je India ni kubuni dofa tongnai rok bai thanchakai kaham ke kujuk sakaw kalanya ni bagi no ST rong no reservation jangna bele facility jangna bele hake ningle ST ni facility nai paise ST quota bai ning chakri nai paise kubuni bosong bai kajagi payo hake je o ST dofa no kujuk sakawati sanani nei ST facility ST quota ST reservation jangma se nung non ST o sekang no develop bungja a borong no sin nung teibo double facility nungrui chariwi toniyo amono kaise chini Tiprasa rong ni tomung hamya hake angapse kok sanen thanglia dinini video amsung no ro video na sajaka like khlai te channel no subscribe khai di bell icon click khai di jepro katalang video download nong no notification sogenya ni bagi tai comment khlainya ni ta pokdi o video no tuyi tai nong ni bukhani tom wan chungmani jotono no khulumbai kya hambai